A chobao 200 jona Jomatiarok thwikha. Ulo a 200 ta borok kwthwini totra tansui bokhorokno Agartalao tubui lamao lolai lolai khe yang bai yang baino khasiui tonkha. 1862 bisio Bubagra Ishan Chandra Manikya thwimani ulo bini buphayung Bir Chandra Manikya Bubagra maichao achukha. Phiyaba bini buphayung Nilkrishna Thakur song borok se Tripurani Bubagra wngna kwlaio hwnwi British haphangno tai British courtobo a kokno tisakha. Abo hai jorao Bubagra Bir Chandra Manikya Guru Bipin Bihari Goswamino romwi porni sokogwi alongo chobwi tonkha. Bipin Bihari Goswami wngkha Ishan Chandra Manikyani guru. Ishan Chandra Manikyani molo Bipin Bihari Goswamino o hano chalokdi hinwi barja yapharjak. Aphuru bini kwrak khe naikolmungni bagwi Rajporibarni amlarok, thakurrok janija tongtwi, janija muchungtwi ma tonglailiya wngkha. Tabuk Bipin Bihari Goswamino porni sokogwi alongo chobwi rwma bai Rajdorbarni amlarok, thakurrok janija tongtwi, janija muchungtwi tongwi mankha. A bagwi a borokrok Bir Chandra Manikyano chajakbaikha. Phiyaba Nilkrishna Thakur song khe Bubagra Bir Chandra Manikyano chajakya wngma bai borok Jomatiarokno khajna eba tax ta rwdi hinwi chukili rwi tongkha. Aphuru Jomatiarokbo borokni courtni mamla paiyasak jora khajna riya tonglainani hinwi tonglaikha. Jomatiarokno khajna riya hwnwi khwnaui Bubagra Bir Chandra Manikya borokni misip Wakhirai Hajarino Jomatiarokni kamio khajna nanani bagwi rohorkha. Wakhirai Hajaribo Jomatia dophani borok wngmani bagwino Bubagra bono rohoro. Wakhirai Hajari song Jomatiarokni kamio thangwi puilano twi tunni raidano twiwi Jomatiarokno samung khlaidi hwnwi dagikha. Twi tunni raida wngkha Bubagrarokni molo Bubagrani samung tangnairok kami amchaio sogwi khe kamini lukurok rang ri nayawino a borokrokni manwi khwnwirok rwkaui kaisa kamini simi tai kaisa kami jora tunwi ma rio, abono twi tunni raida. Phiyaba Jomatiarok hwnkhe Bubagrani chobani sengkrak wngma bai borok twi tunni a raidano twina nangya. Haiphano Wakhirai Hajari song a raidano twiwi Jomatiarokno samung khlai rwna naima bai Wakhirai Hajari song Jomatiarok bai kok banglaiwi ma walailaikha. Ulo Wakhirai Hajari song khajna thumya karwino Agartalao kiphilwi phaikha. Wakhirai Hajari aphuru Jomatiarok khajna rwna soya, borok choba khlainani se tiyar wngwi tonglaikha hinwi Bubagra Bir Chandra Manikyano saphaikha. Bubagrabo a kokno puitu chaui bui togwi phano khajna thumdi hinwi dolsa sipairokno Jomatiarok tongmani kamio rohorkha. Aphuru silai twijak sipairokno nugwi Jomatiarok belaino jolijaklaikha. Aro Jomatia ojama Porikshit Jomatiani twidulmung bai Bubagrani sipairok bai Jomatiarokni bisingo choba nanglaikha. A patimungo kamini choba khlainai Jomatia khoroknwi thwikhe a khoroknwini totra tansui bokhorokno Agartalao tubui phaikha. Aboni ulo Jomatiarok Porikshit Jomatiani twidulmung bai choba khlaina bagwi tiyar wnglaio. Bubagra Bir Chandra Manikya kaisa samung nangwi agini Bubagra khor Udaipuro thangwi tongwima jora choba khlainai Jomatiarokni kamibo abo bai gana ganano. Aphuru choba khlainairok Bubagrani tongthai nogo choprobwi rwphaikhe Bubagra aroni kutulwi Agartalao ma phaikha. Ulo aborokno domon khlaina bagwi dolsa sipai Udaipuro rohorkha. Aphuru a sipairok bai choba khlainai Jomatiarok choba nanglaikha. Aro choba khlaiwi Jomatiarok kwplai wngkha. Bubagrani sipairok chenwi a kamini kharwi ma phaibaikha. Abo hai khe mesenjakmani ulo Bubagra Bir Chandra Manikya Koilasohor amchaio tongnai Kuki dophani Darlongrokni thani chubachu sankha. Bo a Kukirokno rang rwi sipaini samungo thepakha. Kuki ojama Morsui Lala bai Hapui Lala mungwi khoroknwi senapotini tolao bebagwi khorok 600 Kukino Jomatiarok bai choba khlainani rohoro. Bubagrani kisa sipaibo borokni logio thangkha. Aro Kukirok Jomatiarokni kamino yang bai yang baino gerebwi khibikha, tai chobani gonta tamwi choba khlainani ringhorwi tonglaikha. Ayango Jomatiarok omo hai khe choba wngani hwnwi saimanya ba puilani simi tiyar khe tongjakya. Haiphano Jomatiarok bwkha kotor usulwi kharya. Porikshit Jomatiani twidulmung bai borok thwina kiriya choba khlailaikha. A chobao khorok 200 Jomatiarok langma chokha. Ulo a kwthwirokni totra tansui bokhorokno bwtang bwtang khe subui Agartalao bubagrani aro tubui phaikha, tai Porikshit songno khe kwthangno romwi tubukha. Aboni ulo lukurokno sikirina bagwi a borok bokhorokrokno Agartalani lamao yang bai yang baino lolai lolai khe khasiui tonkha. Agartalao phaiya sini Kukirok Jomatiarokni kamio kwbangma nok huk sokchai kabukha, tai bwrwi sikili sikili bosolokrokno romwi tubukha. Ulo bubagra Kukirokno rang rwi a bwrwirokno phiyogwi rwkha. A bebak patimungrok patikha 1863 bisio. Paithago Porikshit songno Boisnob dormao habrwi bubagra borokno phiyogwi rwkha. O patimungni bagwi kwbangma Jomatiarok kirijagwi Chakla Rusnabato tongwinani hwnwi thanglaikha. Ulo British haphangni chaitokmung bai kok kaham hamya salaimani bisingtwi bujbas wnglaiwi ulo tai omo hai ur patimung pati rwlailiya hwnwi gosilaikha. Abo hai kheno o choba paiwi agini haino tong kwchang kiphilwi phaiphikha. O chobani bisiknwi bisiktham swkangobo Tripura hao kaisa kotorma choba nangwi thangkha. Abo wngkha Sikam choba. Sikam chobani video nukyakho hinkhe norok o video naimano. Tinini bagwi aswkno wngsinai, jotono no hambai.